lakoe, "Peue bang, peureulèe manoe atau kiban?" "Peureulèe manoe." Cok janduk jok bak jaroe, preh jih keu kama manoe. Nyan dum tugaih peurumoh. Teuma droen ék lagèe nyan. Peue pane ék ka lalè ngon janda bolong. Taduek i rumoh nyan ban jaroe likot teungoh-teungoh. Ah, janda bolong, janda bohong, janda boco. Ubena janda keunan bungong mandum. Hana adab. Nyang geukheun hana adab. Nyan nyang duek lam kawan nyan na nyang janda nyan. Até kheun janda miskin, teupèh até droen bu. Hana. Orang yang ditegur dengan bahasa yang kotor padahal tidak pantas, seyogyanya dia harus marah. Tajak sikula kok panyang-panyang, sarjana pertanian, S1, S2, trok bak nan bungong. Nyoe kana nan bungong barô keulileng ngon lôn bak WA. Duda ban sunat. Peugah lôn kon-kon kah, beutôi teungku, han peudeh droen, teungku gurèe beuh. Tapi kek kon mangat-mangat bahasa meunan, padahal teungoh tawarisi sebuah bahasa kotor. Toh bahasa kotor, nyan aneuk-aneuk ubé nyoe. Iwoe peugah bak ngon, peugah depu, aneuk inong, BO ulèe, barô PAUD TK jak sikula. Glah sa glah dua SD, peugah bak ngon, peugah depu, mak lôn geupuwoe janda keumbang. Itu jih kah. Nyan ni, bahasa yang tidak sopan terwarisi kepada anak-anak cucu kita. Ka teubiasa lam buet salah, ipike lé aneuk ukeue-ukeue nyan buet beutôi. Nyang keujeuet bèk tek-tek that lam buet salah. Ka jeuet hijrah. Dalam contoh geutanyoe ka lheueh tapeubiasa buet salah, alah bisa kana biasa. Dong putôh lé, maté sidroe. Na sidroe ureueng aneuk cit saboh khong lagak. Watèe wisuda keu lheueh putôh bak buet beudiri tiga-tiga nyan hai keu maté sidroe deungon. Ka han teujeuet dong putôh lhèe maté sidroe, neudong putôh siradu. Nak maté ban lhèe nyoe. Nyan paih hadih nyan. Tapak miong, kam tapak miong, tatreun, tabalot, tatanom, nyan göt. Woe seudeukah sira 40 boh rumoh lom. Hai jeuet daripada hana meuseudeukah. Nyang gura geupok ureueng geuplueng. Naseuhat ulèe geuh. Watèe gayôn imak ka meunoe gayôn, meunoe gayôn. Tung, tung. Meupok bintéh ulèe geuh. Keujeuet peureulèe buet. Nak bèk sabe-sabe lam keuadaan salah. Nyan meunan peurumoh bu, tugaih lakoe peuseunang até droeneuh, tugaih droen peuseunang até lakoe. Kana droen han ék neukhadam lakoe lagèe bunoe. Kana droen han ék neuhoreumat lakoe lagèe bunoe. Maka seumeurak, gosok bajèe, tagun ini itu, nyan iwoe keu beukal amal tambah sebagai nyang salehah. Nyan iwoe keu beukal pahala ukeue. Kadang-kadang pahala ukeue han sép. Na pahala seumeurah, walaupun sira pèk-pèk.